Assalamualaikum, halo teman-teman. Hari ini saya mau update beberapa ayam yang kemarin kena gejala ngorok. Kemarin sempat saya kasih obat Tremezin 3 bungkus yang 10 gram ya. Nah itu bisa digunakan untuk setengah drum air ataupun 6 liter air. Dan kalau ayamnya masih ngorok bisa dikasih lagi di hari kedua, dan sudah saya gunakan di hari pertama dan kedua, dan alhamdulillahnya ayam-ayam yang terkena ngorok itu sehat, sudah tidak ada yang gejala ngorok lagi begitu. Jadi kalaupun di hari pertama dikasih ke ayam atau air minum ayamnya itu ayamnya sudah tidak ngorok, berarti kita hentikan pemakaiannya. Tapi jika hari pertama masih ngorok, kedua masih ngorok, bisa ditambah lagi 3 bungkus Tremezin yang 10 gram, itu bisa dicampur di air minum ayam begitu ya.